Naik lahan ini mau pindah lahan ya, kita gas. Oke, lanjut ya, pindah lahan. Posisinya ini jalannya juga mau diperlebar, jadi mantap. Persiapan kita gas. Kenapa ini mesinnya keluar asap, guys? Kita zoom. Terpaksa berhenti kelihatannya karena asap keluar muncul dari mesinnya. Oke, ini tadi keluar asap, jadi kelihatannya mau dievakuasi, dicek dulu mesinnya. Oke, muatannya diturunkan dulu.